Baca itu mbok celo. Ku ada anak TK, nyo baru masuk TK. Ditanya dia bu guru siapa pandai beretong? Menjawab pajak tadi go. Namo Yong Pulun go. Saya bu. Ya pandai beretong. Yo bu. Tanya dia bu itu siapa maja beretong? Abak awak bu. Coba bu tes. Sudah 2 bara? 3 bu. Ya hebat mah. Sudah 4, 5. Oh ya santiang. Sudah 7 bara? 8 bu. Ya hebat mah. Siapa maja? Abak awak bu. Sudah 9, 10. Oh iya santiang ya Jack. Sudah 10 bara? Sudah 10 Jack, Queen, King. Syukur merah Cik bu. Rupa dia bak tadi anak aku dah jamin song gitu Riang hati melihatkan langit tinggi, layang-layang melenggok melenggang-lenggang. Yo gadang hati Samsudin kini latih boyo badan di ranah Minang. Yo di Singkara danau di Solo, 8 balik kini nan mancogo. Ala basu ojo mandekan belang, Samsidar onde bakacomato. Ayam mato jatuh indah taban duang, 85 tangi hatinya ibo. Labak pandu asam sudin jo Samsudan, urang kamba bantu sangai saroman. Yo Allah lamo bacarai badan, bapisa sejak tahun 88. Akelok paku kulai-kulayan, 39 coret latuan. Takana pulo adik disayang, adik dicinta balahan hati. Yoga dijaga di nan Jombang, 30 tahun umurnya kini. Yola galak jadi jasikun yang langse, jika galak ode mak sabana kame. Tunangan Samsudin yo dari ketek, dahulu bersumpah berjanji are. 5 ampe janji diike, dek samo suko dibuwe ale. Goyang ser, hati-hati dan cokio angui tangguh seorang. Yo Lasa bidu akini sadayong sampan, antara gadijah dan jo Samsudin. Cinta babungo 7salapan, indah kaputui dek kancang angin. Basiwa pulo apuywa di hutan, 38 kasiala tajalin. Baranang pulo itiak jawangso, bahagia bana rasok kiniko. Cinta sama kimba bungo-bungo, tumbuh sayang sabanyak 35. Ayolah saparo bulanan hilang, 5 balik hari di ranah Minang. Diajak mande ke tanah Subarang, agak dijah digengguang di bawah tabang. Alah dimasak nasiran Padang, ampe puluh dicampur jorandang. Lanai cincu kapa tambora, 7 hari laban apa. Olele yo mak di kota raja, 73 tiba di Jawa. Kalau gampo iyo di Padang Panjang, 26 kini nomor nandape. Jika dirantang amonya panjang, elok digumpa anak singke. Latarang bulan dan jo cuaco, ampe bale bahagia endingnya. Akhirnya selesai kisah Samsudin.
pangeran dan putri akhirnya berbahagia sampai akhir hayatnya. Hai, mari sana kita lanjutkan ya, jo lagu berikut. Hati-hati memasang, kau angui tangguang seorang.